Kant moeten wij op. Jouw zaak, ja. Mijn zaak. Jouw zaak. Nee, dat ook nooit. Ja, goed zo. Maar eerst nog even rustig eten hoor.